Qitiusumik allaffeqarfimmiit, tassa Nuummiit kilometerinik 560-inik ungasissusilimmi immikkut ittumik ataatsimeersuartoqarpoq. Soorlulusooq ersersinneqartoq Nuuk qitiusumik allaffeqarfittut inissisimajunnaarsimalersoq. Kommuneqarfik Sermersuup KANUKOKA-mit ilaasortaajunnaarnerata kingunerisaanik qitiusumik allaffeqarfik Nuummiit allamut nuunneqartussaavoq. Qitiusumik allaffeqarfiup nuunneqarnissaa piffissami sivisuumi oqallisaavoq. Ilaatigut piumasarineqarluni allaffeqarfik pingasunut aggulunneqassasoq. Ilaasali allaffeqarfik nukittuinnassappat ataatsimuuginnarnissaa innersuussutigigaat. Tamannali ippassaq aalajangiivigineqarpoq. Tamatta isumaqatigiippugut, partiit apeqqutaatinnagit, kommunit apeqqutaatinnagit, tamatta nukittuumik ingerlaqqinnissaanut oqariartorpugut. Taanna isumaqarpunga erseqqissarlugulu aamma erseqqissaanerusoq kommunit kattuffiat pisariaqartoq aammalu ingerlaqqittariaqartoq ataatsimoortumik nukittuujullunilu. Siulittaasunngortorli kisimi eqqissiallanngilaq. Ilernera uanga Qaasuitsup Kommunia eqqarsaatigalugu assut iluarisimaarpara. Nuannernerpaasarpoq. Partiit apeqqutaatinnagu apeqqutit pingaaruteqartut katersuiffiusinnaagaangata. Assigiinngitsorpassuarnik isumaqartarpugut tamatta, kisianni inernera qujanartumik massakkut tamatta isumaqatigiissutigaarput. Tullinnguupporli tassa qitiusumik allaffeqarfiup sumi inissisimanissaata isumaqatiginninniutigineqarnissaa. Marsip aallaqqaataa nallertinnagu KANUKOKA-mi siulersuisuusut aalajangiutissavaat qitiusumik allaffeqarfiup sumi inissisimanissaa. Borgmesterit pingasuusut tamarmik 33 procentimik qitiusumik allaffeqarfiup kommuniminiitinnissaanut periarfissaqarput. Soorunami tamatta kommunerput pingaartillugu aamma anguniagaqarluta sulisaratta taanna qularutigissanngilat. Soorunami uagut aamma isumaqataasorujussuuvugut uagut kommuniitsinniissinnaanera, kisianni assortuugata oqaloqatigiissutigisigut pitsaanerpaamillu aamma kinguneqarnissaa taamaalillugu angusinnaassagatsigu. Tassa massakkut KANUKOKA kommunit pingasuninngaanniit ilaasortaaffigineqarpoq. Oqarsinnaavugut tassa maaniissinnaanissaa kommunitta iluani 33 procentimik chanceqarpoq. Taamaattumik oqallinnerit takutissuaat sumi inissikkutsigu tamanna pitsaanerunersoq. Taanna aaqqissaqqaarparput aamma oqaloqatigiilluta, paaseqatigiilluta.